بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبسندنا المتصل إلى الإمام الحافظ عبد الرحمن جلال الدين السيوطي رحمه الله تعالى ونفعنا المسلمين بعلومه في الدارين، آمين. إذا صلى أحدكم. Hah? ركعتي الفجر. إذا صلى أحدكم، mari. إذا صلى أحدكم الجمعة فلا يصلي بعدها شيئا حتى يتكلم أو يخرج. Adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "إذا صلى أحدكم الجمعة فلا يصلي بعدها شيئا حتى يتكلم أو يخرج." "إذا صلى أحدكم الجمعة," lamon asolat sapa sala sèttong sampèyan kabbhi, "الجمعة," dâ' ka Jum'at, "فلا يصلي," maka jhâ' asolat sapa "أحدكم," "بعدها," samarèna Jum'at, "شيئا," dâ' ka sèttong-sèttong, "حتى يتكلم," sampè' acaca bâsra "أحدكم," "أو يخرج," otabâ kalowar. رواه الطبراني عن عصمة بن مالك، حديث ضعيف. Hadis panèka tentang salat Jum'at. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Mon bâ'na marè abhâjâng Jum'at, jhâ' abhâjâng samarèna Jum'at." Panèka sè èmaksod ba'diyah, ba'diyana Jum'at, karena Jum'at jhughân padâ kalabân dhuhur, padâ andi' ba'diyah. Qobliyah jhughân andi', sampè' acaca otabâna sampè' kalowar. Alhasil sampè' apèsa dâri Jum'at, rè kan. Manabi ampon acaca otabâna ampon ngallè kalowar dâri masjid, maka panèka pas asalat ba'diyah. Jum'at padâ kalabân dhuhur, dhâddhi andi' ba'diyah, andi' qobliyah. Panèka sè mu'tamad neng è dâlem pendapat mazhab Imam Syafi'i. Bâdâ sè adhâbuwâghi sobung ba'diyana. Tapè panèka dhaif. Sè mu'tamad, Jum'at padâ bân dhuhur, padâ andi' qobliyah, padâ andi' ba'diyah. Sè èsoprè dâ' ka orèng sè asolat Jum'at, lastarèna asolat Jum'at, jhâ' dhuli ngobâ sèla. Panèka sanget-sanget penting. Dhâddhi, marè assalamualaikum, assalamualaikum. Sèla sè teppa'an tahiyat akhèr, ka'dissa' jhâ' obâ. Jhâ' kabhuru sè toju'â sèla'a. Dhâddhi, papagghun akadhiyâ tahiyat akhèr. Sampè' marè maca Fatihah pèttong kalè, Sorat Ikhlas pèttong kalè, Qul a'udzu birabbil falaq pèttong kalè, Qul a'udzu birabbin nas pèttong kalè. Pasèra orèng sè ngalakonè panèka, maka èsapora dhusana dâri Jum'at ghi' bhuru sampè' ka Jum'at polè, sampè' ètambâi polè 3 arè. Berarti 10 arè. Panèka èsapora dhusana. Panèka kan man-èman. Man-èman. Panèka harus diperhatikan, polana kadhâng bâdâ sè mungkin atau kaloppaèn atau mungkin kurang paham dâ' remma, lastarè asolat Jum'at pas langsung kabhuru sè asèla'a. Man-èman panèka. Dhâddhi jhâ' dhuli asèla panjhennengngan. Lastarè asolat Jum'at, marè ngolok salam, papagghun akadhiyâ sè tahiyat akhèr. Sampè' Fatihah, sampè' surat Qul a'udzu birabbin nas. Lamon sampè' ka du'ana, maka panèka jhung bhâghusân polè. اللهم يا غني يا حميد، يا مبدئ يا معيد، يا رحيم يا ودود، أغنني بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك, pa' kalè. Lastarè panèka ampon èyatorè, pon. Jhâ' la, sè la ajhâ' dâ' remma ampon èyatorè. Terros, bâdâ sèttong bahasan, saompamana bâdâ orèng ngalakonè panèka. Abhâjâng Jum'at, marè abhâjâng Jum'at, pas, apa nyamana, ta' aobâ sèla, maca Fatihah ila akhirih. Ca'èpon sè nèng è dâlem hadis, èsapora dhusana dâri Jum'at sampè' ka Jum'at polè, ètambâi polè 3 arè. Berarti 10 arè. Saompamana orèng panèka pas ngalakonè sabbhân Jum'at. Sabbhân Jum'at ngalakonè. Panèka pangapora'an kan lebbi 10 arè, lebbi 3 arè. Pas dâ' remma lebbina panèka. Panèka bahasan juga. Èbahas. Jum'at ghân Jum'at panèka ampon èsapora. Ghi' lebbi 10 arè. Mangkana ghi' ta' dâpa' 10 arè, ampon la alako polè. Maka panèka seperti sè laèn, ca'èpon sè ulama. Sè partama ghâllu, sè partama sè èsapora èngghi panèka dhusa shaghair. Dhusa-dhusa kènè'. Panèka sè harus èpahamè ghâllu. Sè partama sè èsapora èngghi panèka dhusa-dhusa kènè'. Sè nomer dua, lamon ompamana dhusa-dhusa kènè' panèka ampon sobung, sret, pas ghi' bâdâ karèna bâktona rèkena, bâktona jaminan, akadhi sapanèka rèken, èjamin èsapora dhusana 10 arè, ollè 7 arè ampon alako polè. Maka panèka, ketika tadâ' dhusana sama sakalè, maka panèka èangkat dârâjhâddhâ. Dhâddhi, èangkat dârâjhâddhâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb amal-amal sè matadâ' dâ' ka dhusa, dhusa-dhusa kènè', panèka bânnè coma Jum'at malolo. Shalat sèttong ka sèttongnga, dâri dhuhur ka asar, panèka ampon maèlang dâ' ka dhusa, è antarana dhuhur bân asar. Dhâggi' asar, maghrib, ila akhirih. Panèka sadhâjâna maèlang dâ' ka amal-amal, maèlang dâ' ka dhusa. Kecuali, ca'èpon sè ulama, kecuali dhusa rajâ. Dhusa rajâ panèka ta' bisa èkosot kecuali kalabân atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali lamon èterrangngaghi neng è dâlem hadis bahwa amal panèka maèlang dâ' ka dhusa, hatta dhusa rajâ. Maka panèka dhusa rajâ jhughâ èsapora. Dhusa rajâ jhughâ èsapora. Seperti ponapa? Seperti haji. Haji panèka èterrangngaghi dâlem sèttong hadis bahwa sapa orèng sè haji kalabân haji mabrur, haji sè bhâghus, haji sè ta' ècamporè dhusa neng dâlem bâktona ihram, molaè dâri ihram sampè' ka tahallul, ila akhirih, pokokna kan makbul, bhâghus, maka panèka èsapora dhusana sè kaadâ' bân sè kabudhi, dhusa kènè' bân dhusa rajâna èsapora jhughâ. Bahkan neng è dâlem hadis èterrangngaghi haji panèka jhughâ ngapora dâ' ka tabi'at. Tabi'at panèka huququl adami, hak-hakna poto Adam. Salama orèng panèka rèkenna ta' curang rèken. Masalan, andi' otang, lakar niyat nyerra'a otangnga. Lakar niyat nyerra'a otangnga. Pas orèng panèka haji, lastarè haji matè. Maka panèka otangnga ghu-lagghu èserra'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètangghung rèkenna. Tapè, ca'èpon sè neng ka'ènto, sè èmaksod, ca'èpon sè para ulama adhâbu, sè èmaksod èsapora dhusana, hatta dhusa rajâ, hatta dhusa rajâ panèka lamon ompamana matè samarèna ngalakonè haji. Dhâddhi, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuhu, kalowar dhâri dhusana padâ kalabân sè ghi' bhuru èlahèrraghi. Dhâddhi, langsung matè panèka langsung maso' sowarghâ. Lamon ompamana lastarè hajji ghi' molè, ghi' polè bân samacemma, maka panèka dihitung kembali. Dhâddhi rè kèna anyar polè ca'èpon. Dhâddhi panèka, ponapa nyamana, dhusa-dhusa sè ampon kalèbât rè kèna panèka ampon èsapora sadhâjâna, ampon ngèthak bukuna, ampon potè bukuna, maka saamponna palèman dhâri Makkatal Mukarramah, saamponna palèman dhâri hajji, panèka jhâ' pakotor polè bukuna. Dhâddhi rè kèna man-èman, jhâ' pakotor polè bukuna. Nèng sèttong sa'at bâdâ sahabat, sahabat panèka ampon seppo. Pas ètanyaè bân sèttong orèng rè kan, "Ponapa hadis panjhennengngan sè èpèrèng dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Pas molar sahabat panèka. Molar pas adhâbu, "Engko' lambâ' è bâktona maso'a Islam dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engko' mator ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, 'Ya Rasulullah, ya Muhammad,'" panèka ghi' ta' maso' Islam kèya. "Ya Muhammad, parèngaghi astana sampèyan, kaulâ abai'adhâ." Kanjeng Nabi adhâbu, "Abai'adhâ apa?" "Abai'adhâ maso' Islam." Abai'adhâ maso' Islam. Maka astana Kanjeng Nabi èolorraghi. Bai'adhâ rè kan salaman rè kan, èolorraghi. Samponna èolorraghi, pas kaulâ nolak. Dhâddhi panèka molar. Samponna seppo panèka ètanyaè tentang hadis sè pernah mèreng dhâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panèka molar, polana pas ghi' nolak rè kan. Nolak mangkèn ghâllu. Ya, Kanjeng Nabi ampon ngolorraghi astana, ampon. Ampon ngolorraghi astana, ampon bai'at rè kan. Pas ghi' ètolak, pas ghi' ngoca', "Mangkèn ghâllu. Kaulâ bai'at dâ' ka sampèyan, kaulâ maso' Islam dâ' ka sampèyan, tapè ghâllu bâdâ syarat." Kanjeng Nabi adhâbu, "Arapa ma' ghi' ambu syarat-syarat jârèya maso' Islam?" "Lamon ompamana kaulâ maso' Islam, èsapora dhusa-dhusa kaulâ sè ampon kalèbât nèng bâktona kakafèran, maka kaulâ maso' Islam. Lamon ompamana maso' Islam, kaulâ bâkto zaman kafir dhusa-dhusa panèka ghi' ta' èsapora, maka enten kaulâ ta' maso' Islam." Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Oh, jârèya syarat bâ'na. Apa ta' tao bâ'na bahwa tello' parkara ajârâ marobbhu dâ' ka bhârâng sè sabellunna? Mahapus, ancor, adâ', èlang kakabbhi bhârâng sè sabellunna." Sèttong Islam. Islam panèka manabi orèng maso' Islam, srèt, sadhâjâ dhusa-dhusa sè sabellunna èlang sadhâjâna, adâ' kabbhi. Amon orèng kafir asli, lamon orèng murtad, laèn. Dhâddhi panèka lamon ompamana, na'udzubillah, bâdâ orèng kafir, ya, kèna. È bâktona kafir ampon la ètorot. Matè, masalan, ya kan. Matè orèng, ngazina, ngènom khamr, ngèco', ila akhirih. Pon, lastarè panèka maso' Islam, wah, matè. Langsung sowarghâ panèka. Dhâddhi èlang sadhâjâna dhusa-dhusa sè sabellunna. Bân apa ta' tao bâ'na bahwa tello' parkara jârèya marobbhu dâ' ka bhârâng sabellunna? Islam, pas sè nomer dua, hijrah. Hijrah dâri Makkatal Mukarramah dâ' ka Al-Madinatul Munawwarah panèka ampon sobung è zaman samangkèn. Manabi Islam panèka ghi' pagghun bâdâ, tapè kodhu orèng kafir. Pas sè nomer tello', hajji. Hajji panèka fi mustata'i kulli ahad. È kamampuanna pasèra bhâi. Terbuka sampè' ka arè kiamat. Lamon ompamana hijrah panèka ampon sobung. Islam panèka kodhu orèng kafir. Ta' bisa bhunten manabi. Dhâddhi, hajji ajâriyâ jhughâ marobbhu, maèlang, menghapus, maancor, maèlang dâ' ka sadhâjâna bhârâng sè sabellunna. Dhâddhi panèka, ca'èpon sè ulama, hajji jhughâ panèka sè menurut sè mu'tamad, maèlang hatta dhusa rajâ. Tapè kalabân syarat, hajji sè mabrur, sè bhâghus, sè ta' ècamporè kalabân dhusa, molaè dâri ihram kantos tahallul, kantos kalowar dâri ihram. Ihram panèka aniyat maso' hajji, ketika ihram haram ngalakonè pan-ponapan sè èhalallaghi neng bâktona hajji, akadhi ngetthok koko, maèlang obu', nya'-mènya' ro'om, ila akhirih panèka, panèka nyamaè ihram. Sampè' atahallul, sampè' kalowar dhâri panèka, panèka bhender-bhender èjâgâ. Dhâddhi, hajjina rèya ghân maqbul, ètarèma, maka panèka andi' kaontongan, èngghi panèka èsapora dhusana, sè dhusa rajâ maupun dhusa kènè', bahkan at-tabi'at jhughân. Tabi'at panèka huququl adami. Dhâddhi, lamon ompamana orèng panèka andi' otang, ghu'-agghu' neng akhèrat, orèng panèka èghântè'è bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti sè èterrangaghi dâlem sèttong hadis, bahwa bâdâ orèng andi' otang dâ' ka orèng laèn, pas Zaid bân Amr, masalan. Amr andi' otang dâ' ka Zaid, masalan. Amr andi' otang dâ' ka Zaid. Amr panèka andi' otang dâ' ka Zaid, maka Zaid panèka nagi dâ' ka Amr. Paghi' neng akhèrat, ètagi. Maka sè Amr panèka ponapa nyamana, rèya ghân keberatan sè nagi panèka kan kabhâghusânna èkala' rèya ghân. Sareng sè Zaid panèka, sareng orèng sè èotangè, sareng orèng sè èotangè. Dhâddhi, ghânjhârânna sholat, ghânjhârânna pasa, ghânjhârânna ponapa panèka èkala'a. Dhâddhi keberatan. Pas Allah Subhanahu wa Ta'ala anèngallaghi dâ' ka Zaid tempat sè sangat molja, sè sangat bhâghus, dhâri ponapa nyamana, berlian, pologhân, aghântong neng è attassa sowarghâ. Artèna bâdâ è attas, orèng panèka ambu ngabbher ka attas. Pas ponapa nyamana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anèngallaghi dâ' ka Zaid, pas Zaid panèka takerjhât, "Adhu, ma' cè' bhâghussa. Andi'in pasèra ka'dinto, ya Allah?" Pas Allah Ta'ala adhâbu, "Arè andi'in bâ'na, poko'en bâ'na endâ' majâr arghâna rèya." "Ponapa arghâna ka'dinto, ya Allah?" "Ya rèya bâ'na membebaskan orèng rèya dhâri hak-hakka bâ'na." Maka langsung èbebasaghi, "Èngghi ampon abdhina ta' mènta ghântè." Maka langsung, bah, maso' ka sowarghâ, areng-bhâreng atong-rontong. Dhâddhi panèka, orèng panèka, orèng sè lakar ta' curang, rèkana orèng sè andi' otang neng è dhunnya, è ketika aotang panèka niyat nyerra'a, sakèng ghi' teppa'an ta' andi', pas matè, maka panèka insyaallah neng è akhèrat dhâmang rèkana. Tapè lamon ompamana lakar aniyat, lakar ta' nyerra'a, maka panèka sulit. Lakar è bâktona aniyat, è bâktona aotang, lakar aniyat ta' nyerra'a. Panèka ta' bisa bhunten, sulit. Dhâddhi paghi' pagghun èkala' kabhâghusânna, lamon sobung kabhâghusânna sama sakalè, maka kajhubâ'ânna orèng sè èotangè ètèmbhâllaghi dâ' ka panèka. Panèka jhughân tamaso' dhâbuna Kanjeng Nabi sè èterrangaghi dâlem sèttong hadis, "Atadruna manil muflis?" Tao bâ'na sapa orèng sè anyama orèng bangkrut? Sahabat mator sadhâjâna sè anyama orèng bangkrut èngghi panèka orèng sè ta' andi' dinar, ta' andi' dirham, ta' andi' ponapa. Bânnè jârèya orèng sè bangkrut. Sè anyama orèng bangkrut, orèng sè dâteng paghi' neng arè kèyamat, kalabân sholat, pasa, zakat, ila akhirih, bânnya' amal-amalla. Tapè neng è dhunnya, orèng jârèya andi' otang. Andi' otang panèka sè èmaksod bânnè otang pèssè. Otang tèngka. "Wa qad daraba hadza, wa syatama hadza, wa akhadha mala hadza." Dhâddhi, neng è dhunnya orèng jârèya pernah nokol orèng. Pas ta' èserraè, ta' ètokol kèya rèya kan bân orèng sè pernah nokol orèng, pernah mèsoè orèng, pernah alokaè perasaanna orèng, pernah ngala' artana orèng, pernah, ila akhir. Panèka sadhâjâ kan otang panèka. Otang. Dhâddhi, paghi' neng akhèrat, maka jârèya pas èkala' kabhâghusânna, èkala', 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 èkala'. Adâ' sama sakalè, bangkrut. Lamon la tadâ' kabhâghusânna, ghi' pagghun bânnya' otangnga, maka dhusana orèng sè èotangè ètèmbhâllaghi dâ' ghâpanèka. Maka pas akhèrra maso' naraka. Bangkrut panèka. Adâ' sakalè bhândhâ-bhândhâna rèken ila akhirih tadâ' sakalè. Panèka sè teppa' bangkrut ongghu. Dhâddhi, lamon ompamana, "Atadruna manil muflis?" Tao bâ'na sapa sè anyama orèng bangkrut? Èngghi panèka sè akadhi sè èsebbhuttaghi neng è dâlem hadits ghi' bhuru. Bâdâ orèng neng è akhèrat, panèka dâlem hadits èterrangngaghi, bâdâ orèng neng è akhèrat, tapè serrèng ampon èterrangngaghi, serrèng. Neng è akhèrat panèka orèng bhuto kabhâghusân sèttong. Lamon orèng ompamana bânnya'an kajhubâ'na, kajhubâ'na panèka 51, kabhâghusânna 49, maka panèka maso' naraka. Lamon lebbi bânnya'an kabhâghusânna, kabhâghusânna 51, kajhubâ'na panèka 49, maka panèka ètèmbhâllaghi, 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 maka maso' ka sowarghâ. Lamon ompamana panèka padâ, 50 èbâng, 50 persen, 50 persen èbâng, maka panèka mauqufun alal masyiah. Dhâddhi, kadhi ponapa cè' pon kasokan Allah. Ponapa maso' ka sowarghâ, ponapa panèka terserah. Bâdâ orèng panèka andi' kabhâghusân 49, kajhubâ'na 51. Berarti panèka maso' naraka, kan? Lebbi bânnya'an kajhubâ'na. Maka saamponna maso' ka sowarghâ, èkandhek bân malaèkat, ètanya'aghi, "Dimma bâ'na kabhâghusânna?" "Panèka 49." "Kajhubâ'na?" "51." "Ta' bisa jâ' bâ'na. Maso' ka naraka bâ'na, yâ. Kecuali lamon bâ'na rèya nemmo orèng sè aberri'a kabhâghusân dâ' ka bâ'na sèttong, maka jârèya bâ'na bisa maso' ka sowarghâ." Nyarè ka mahsyar, toron. Ka mahsyar. Nyarè, "Sèra bâdâ orèng aberri'a kabhâghusân dâ' ka kaulâ?" Yâ, orèng sadhâjâ padâ cerrè' bâkto panèka. Oh, pasèra sè aberri'a kabhâghusân? Tadâ' kèmma bâdâ orèng sè aberri'a kabhâghusân. Mangkèn nèka bânnè bâktona, bânnè enga' neng è dhunnya rè kèna. Mon neng è dhunnya rè kèna asadaqah bân samacemma panèka kan kèng ngarep ghânjhârânna rè kan. Mon è akhèrat adâ' pan-ponapan. Bilâ la èbâghi, bâghi ongghu. Mon neng è dhunnya panèka orèng asadhâka rè kèna, asadhâka, asadhâka, asadhâka panèka kan ghi' ngarep. Ngarep ghântèna rè kan. Maka akhèrra bâdâ orèng dâri kajhâuwân. "Nah, bhuto kabhâghusân sampèyan?" "Èngghi." "Nèka kaulâ andi' sèttong. Kaulâ andi' sèttong. Nèka kala' sampèyan." Ternyata orèng panèka 99 kajhubâ'ân sèttong kabhâghusânna. 99 kajhubâ'ân. Andi' kabhâghusân sèttong kèron. "Nèka kala' sampèyan, pon." Ètanya'in bi' malaèkat panèka, ètanya'aghi. Ètanya'in, ternyata èpangghi 99 kajhubâ'ânna. Kabhâghusânna karo sèttong. Adhu. Pas èpanggil bân Allah Ta'ala, "He fulan, arapa bâ'na ma' aberri' arowa dâ' ka Ghustè, abdhina andi' kajhubâ'ân 99, kabhâghusân namong sèttong. Lamon ta' èbâghi dâ' ka orèng ka'dinto, abdhina maso' naraka. Karna kajhubâ'ân 99. Lamon ta' èbâghi dâ' ka orèng ka'dinto, abdhina maso' naraka, orèng ka'dinto maso' naraka jhughân. Kan lebbi bânnya'an kajhubâ'ânna, kan? Lamon èbâghi dâ' ka'dinto, abdhina maso' naraka, ka'dinto maso' ka sowarghâ. Daripada maso' ka naraka duwâ', maso' ka naraka sèttong, bâli' sèttong. Tèghâl, sè ka'dissa' ampon èyatorè maso' ka abdhina. Ala kulli hal, abdhina pagghun maso' ka naraka. Èbâghi ta' èbâghi, pagghun maso' ka naraka. Dhâddhi tèghâl nyalamettaghi sèttong orèng saos maso' dâ' ka sowarghâ. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, Bâ'na jârèya alomanana, artèna nèngghi'na. Kalomanana ètèmbhâng dâri Zat sè Maha Loman, artèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna bâ'na mentang-mentang rèken, alomanan rèken, alomanan bân engko' rèken. Engko' lebbi loman bân bâ'na, maso' kabbhi ka sowarghâ. Tegghu' tanangnga jârèya, maso' kabbhi ka sowarghâ. Kadhi ponapa kajhubâ'na? Èsapora bâ'na kabbhi la. Adâ' maso' ka sowarghâ kabbhi. Tapè panèka ta' èpangghi jhâ' pasèra. Jhâ' pasèra rèken ta' èpangghi, coma è dâlem hadis sapanèka rèken. Dhâddhi panèka tentang kalomanna Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka. Dhâddhi, subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sè Maha Loman ila akhirih. Akadhiyâ sè ponapa èterrangaghi jhughâ è dâlem hadis, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa ghu'-lagghu' bâdâ orèng, orèng panèka aparèng syafaat dâ' ka orèng laèn. Dhâddhi orèng laèn panèka aparèng syafaat. Terkadang orèng sè èparèngè syafaat panèka orèng sè andi' andil kabhâghusân. Dhâddhi pernah aberri' kabhâghusân dâ' ka panèka, pernah panèka, pernah panèka. Panèka atabâna rèkenna teppa' dâ' ka la-bhâlâna dhibi', ka ana'na, ka binèna, ila akhirih. Panèka sè andi' hak èsyafa'atin bân orèng laèn, kan. Masa' lamon ompamana ta' andi' kabhâghusân, parèngnga syafaat? Kan bhunten, kan. Dhâddhi panèka palèng sakonè'an orèng sè andi' kabhâghusân, atabâna orèng sè lebur, sè mahabbah, ila akhirih. Akadhi sè èterrangaghi neng è dâlem riwayat bahwa Al-Habib Abdullah ibni Thahir, pengarang kitab Sulamut Taufiq, pengarang kitab Sulamut Taufiq, panèka pernah è sèttong sa'at adhâbu dâ' ka ponakanna. Ponakanna panèka teppa' pangladhina. Ponakan, tapè sè akhadim, sè aladhin, akhidmah. Adhin-ladhin, kan ngala'aghi dhâ'âr, ngala'aghi ila akhirih. Panèka Habib Abdullah bin Thahir adhâbu dâ' ka ponakanna panèka, "Bâ'na ollè maso' kalowar maso' ila akhirih, tapè bâ'na ta' ollè maso' dâ' ka tang pakhalwadhân." Ta' ollè entar ka tang pakhalwadhân. Panèka bâdâ kamar khusus pakhalwadhânna Habib Abdullah bin Thahir panèka. Pas neng sèttong malem, ponakanna panèka penasaran. Ghi' jhâ' rèng ponakanna. Dhâddhi, wah, entar dâ' ka tempat pakhalwadhânna Habib Abdullah bin Thahir panèka. Jhâ' rèng ampon ta' èbâghi entar. Ghi' maksa rè kan. Mellèng rè kan, jhâ' samongko. Tapè ghi' ponakanna dhibi'. Entar. Entar nyongngo', pas ternyata Habib Abdullah bin Thahir panèka bâdâ neng dâlem kamar, possa' sakamar. Dhâddhi rajâ rè kan. Artèna panèka ompamana kamar panèka bhâdhân kaulâ ju'-toju', possa' sakamar. Takerjhât, "Ai, Habib Abdullah bin Thahir ma' possa' sakamar." Sampè' sobbhu. Sampè' sobbhu, ponapa nyamana? Atanya sè ponakanna panèka, "Aponapa panjhennengngan?" "Bâ'na entar ka tang kamar èngghi." "Kan engko' la marè ngoca' bâ'na jhâ' entar ka tang kamar," ila akhirih. Wah, neng-enneng panèka. "Bâ'na nangalè'è?" "Èngghi nangalè'è." Ya Allah, arè orèng mellèng ongghu. Jhâ' rèng ta' èsoro jhâ' bâghi jhâ' anu. Engko' malemma amonajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ret, monajat, monajat. Pas bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala engko' èparèngè syafaat. Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'na èberri'na syafaat bân sèngko', bisa bâ'na nyafa'atin sapa sè èkakencengngè bâ'na." Maka engko' mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, parèngè idin abdhina, Ghustè, kaangghuy bisa nyafa'atin la-bhâlâ abdhina." Ana', binè', ila akhirih, la-bhâlâ. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Iyâ, qabiltu." Iyâ, engko' narèma. Terros, engko' nyo'on tamba dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, parèngè abdhina idin kaangghuy bisa nyafa'atin tatangghâ abdhina." Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Iyâ, qabiltu, iyâ, la." Pas terros abdhina, "Ya Allah, abdhina parèngè idin kaangghuy bisa nyafa'atin ahli dhisa abdhina." Ahli dhisa abdhina. "Iyâ, bâ'na èparèngè idin bân ko'." Pas akhèrra terros pas nyo'on polè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, parèngè idin abdhina bisa nyafa'atin orèng sè senneng, sè yuhibbuni, sè cinta, sè lebur dâ' ka abdhina ila yaumil qiyamah." Dhâddhi panèka lebbi lèbâr polè rè, kan. Artèna bânnè ghun coma è bâkto odi'in Sayyid Abdullah bin Tahir, sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Iyâ, bi' engko' ètarèma." Dhâddhi panèka senneng lebur rè kan andi' ihsan jhughân rè kan, andi' kabhâghusân. Dhâddhi panèka bisa ollè syafa'at. Maksoddhâ rè kana, paghi' neng akhèrat, orèng panèka, ponapa, lamon ihsan, aparèng kabhâghusân dâ' ka orèng panèka. Zaid, masalan, rè kan, ihsan dâ' ka Zaid, Zaid panèka andi' kedudukan neng arè kiamat. Andi' kedudukan, andi' kamoljâ'ân dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka paghi' neng akhèrat panèka bhâkal nyarè dâ' ka orèng sè aparèng ihsan. Masalan, bhâdhân kaulâ rè kan, bhâdhân kaulâ aparèng ihsan dâ' ka Zaid. Engko' ghi' neng è dhunnya èberri'in kabhâghusân bân Toifur rè kan, ya, engko' èsarè. Ayo, bâ'na bi' engko' satèya èberri'ina syafa'at. Maka dâri panèka, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ittakhidhu 'indal fuqara'i ayadiyah, fa inna lahum indallahi daulatan yaumal qiyamah." "Ittakhidhu 'indal fuqara'i ayadiyah." Aghâbây bâ'na jasa dâ' ka orèng fakir. Orèng fakir, fakir, fakir. Aghâbây jasa, sret. Aghâbây jasa sè rajâ tantona. Aghâbây jasa dâ' ka orèng fakir. Dhâddhi, aberri' bhârâng sè rajâ. Tantona dâ' ka orèng fakir. Maka orèng fakir jârèya ghu'-aghu' neng akhèrat andi' daulah, andi' kedudukan sè tèngghi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè parèngè syafa'at. Dhâddhi, panèka tantona kalabân jasa sè rajâ, bânnè ghun coma rè kan, pas aberri' pèssè 50.000, 100.000, bhunten. Aberri' jasa sè rajâ, èberri' aghâbâyyaghi roma, èberri'in toko, aghâbâyyaghi ponapa rè kan, jasa rè kan, jasa sampè' parotangan. Adhu, engko' andi' parotangan dâ' karèya. Maka panèka ghu'-aghu' neng akhèrat. Maka panèka ulama adhâbu, orèng neng è dhunnya panèka, neng è dhunnya. Panèka èdhâbuwâghi sareng ulama bahwa, ponapa nyamana, terlalu banyak kenalan panèka kan ta' bhâghus jhughân rè kana. Tapè ca'èpon sè ulama, lamon kenalan jârèya kenalan orèng jhubâ'. Lamon kenalan orèng bhâghus, orèng saleh, orèng wali bân samacemma, pabânnya' bâ'na la kennalla. Adâ' ongghâna. Dhâddhi kan akhidma sè sakèrana èkasennengngè, èkabhâghusè bân samacemma. Maka panèka paghi' neng akhèrat, ponapa nyamana? Mesthè ètolè'è panjhennengngan. Mesthè ètolè'è. Maka dâri panèka, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, 700 sè, ponapa nyamana, sè Khalifah al-Adl, sè adil, Sayyidina Umar bin Abdul Aziz panèka neng sèttong sa'at alèngghi neng è karatonna. Pas bâdâ, panèka bânnya' tamoy-tamoy, tamoy-tamoy naghârâ rè kan. Pas bâdâ na'-kana' nè'-kènè', ghi' ta' bâli, ghi' nè'-kènè' panèka entar dâ' ka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Maka pas ètinggal sareng Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Sadhâjâ tamoy-tamoy naghârâ, entar ka na'-kana' sè nè'-kènè' panèka. Wah, èladhinin, èyatorè dhâ'âr, ila akhirih. Pas èberri'in pèssè dirham panèka sakanthong wajâ. Pas saamponna palèmana. Pas èbâghi panèka, pas ètobi'. Ponapa nyamana? Tabu'na ètobi'. Tobi' pakajâ panèka. Tobi' pakajâ. Adhu, sakè'. Pas terros akhèrra papatèna Sayyidina Umar bin Abdul Aziz panèka ta' paham. Atanya'a, tako' atanya'a, tapè akhèrra atanya, "Ya Sayyidi, panjhennengngan samangkèn ta' biyasana ngalakonè bhârâng hal sè ta' paham bhâdhân kaulâ." "Apa?" "Bâdâ tello' partanya'an." "Èngghi." "Ya apa?" Panjhennengngan teppa' nemmo tamoy, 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 naghârâ, naghârâ, rajâ, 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 pas bâdâ na'-kana' nè'-kènè', pas ètinggal tamoy-tamoy sè rajâ, rajâ, pas kèng parlo entar ka na'-kana'. Panèka bâdâ ponapa panèka? Pasèra rè kan? Terros, nomor dua. Nomor dua, panjhennengngan panèka aberri' pèssè bânnya' sampè' akarongan. Sè nomor tello', sè nomor tello' panjhennengngan nobi'. Ètobi', anona, tabu', ètobi'. Maka panèka Sayyidina Umar bin Abdul Aziz adhâbu, "Tao bâ'na, tamoy engko' sè sarowa sè nè'-kènè', sè na'-kana' rowa, arowa sanajjhân na'-kana', lebbi bhâghus ètèmbhâng bân tamoy engko' sè, tamoy naghârâ sè sabânnya'-bânnya'an rowa kabbhi rowa." Maka dhâri jârèya engko' ètinggal rowa kabbhi, entar parlo ka sè na'-kana' rowa. Sapa? Pasèra sè na'-kana'? Tao bâ'na? Bhunten, pasèra? Arowa pottrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artèna cucu sè maksod. Pottrana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimatuz Zahra binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Huh, orèng rajâ panèka rajâ ongghu. Bânnè karo rajâ, rajâ fid dunya wal akhirah panèka. Apa rowa engko' kabbhi rowa bi' ko' adi, parlo engko' entar ka jârèya. Terros, engko' sè aberri' pèssè sè rajâ rowa, aberri' pèssè sè bânnya' rowa. Arowa engko' bâ'na, ta' bânnè rèken, bânnè kaangghuy apa rèken, bânnè kaangghuy apa, rèken masalah sogo'an bân samacem, adâ' bânnè, bânnè pa-apa. Engko' kaangghuy akhèrat paghi'. Dhâddhi rèken aberri' engko' kobun bânnya'-bânnya' rè kaangghuy akhèrat paghi'. Engko' terro syafa'atta Sayyidina Ali Zainal Abidin. Karna jârèya ghi' kana', bi' engko' èberri'in pèssè bânnya', dhâggi' lamon towa, lamon rajâ panèka, kongang kaloppaèn, ca'èpon. Kongang kaloppaèn kan ghi' kana' è bâkto èberri'. Dhâddhi saompamana la rajâ la towa, pas ngoca', "Enga' sampèyan sè èberri' pèssè." "Bilâ?" "Ghi' kana'." "Ta' enga' tan, ghi' kana' rè kan." Dhâddhi ghi' kana' panèka. Maka dhâri jârèya, sèngko' terro maènga'a, maka engko' aberri' kadhâddhiyân, ètobi'. Nah, dhâddhi ètobi' srèt. "Enga' sampèyan lambâ' sè èberri'in pèssè." "Bilâ?" "Lambâ' ghi' kana' kassa'." "Bilâ?" "Kassa' bâkto ètobi'." "Oh, iyâ, ongghu, engko' ètobi' bân bâ'na." Nah, panèka. Enga' panèka. Dhâddhi engko' jârèya terro aghâbâyâ jârèya. Dhâddhi jârèya engko' bânnè saellana engko' la towa, bânnè saellana Sayyidina Ali Zainal Abidin pon saponjhâ, paghi' neng akhèrat. Dhâddhi neng teppa' sibuk-sibuk bân samacem, bân samacem. Engko' apangghi bân Sayyidina Ali Zainal Abidin, engko' mator ka Sayyidina Ali Zainal Abidin. "Sayyidina Ali Zainal Abidin, apa?" Iku neng mahsyar panèka. Orèng teppa'an sibuk bân samacem bhuto. Sayyidina Ali Zainal Abidin ampon bâdâ è rombonganna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Sayyidina Zainal Abidin, apa? Panjhennengngan kan enga' lambâ' èparèngè pèssè sareng abdhina. È dimma? Panèka sè ètobi'." "Oh, iyâ, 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 dânna' bâ'na. Bi' engko' èberri'na syafa'at, bi' engko' bâ'na." Maka panèka èparèngè syafa'at paghi' neng akhèrat. Dhâddhi, "Ittakhidhu indal fuqara'i ayadiyah, fa inna lahum daulatan." Dhâddhi, aghâbây bâ'na syafa'at, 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 syafa'at. Sè jhughâ serrèng ècarèta'aghi, jhughâ sareng bhâdhân kaulâ, tapè bitakrir yahsulut ta'tsir. Serrèng ècarèta'aghi bahwa bâdâ orèng neng è sowarghâ, panèka entar ka pèngghir tanè'na, entar ka pèngghir tanè'na, pas ngabâssaghi ka bâbâ, ka naraka, panèka pas nangalè'è orèng neng è naraka lok-ologhân. "He fulan, fulan, fulan." Panèka neng è akhèrat kan ta' padâ bân neng dhunnya. Sanajjhân jhâu panèka bisa ngèdhing bân bisa nangalè'è. "He fulan, fulan, fulan," pas alongo panèka. "Sèra sampèyan, ma' ngolok kaulâ, ma' kennal ka kaulâ?" "Ta' kennal sampèyan ka kaulâ?" "Enten, ta' kennal." "Sampèyan panèka enga' ghi' neng è dhunnya. Sampèyan pernah ajhâlânan pelka', ajhâlânan pelka'. Pas sampèyan entar atemmo bân kaulâ, pas sampèyan mènta aèng ka kaulâ. Pas bi' kaulâ èberri' aèng sagellas. Sampèyan ngènom, masyaallah, senneng sampè' èlang, sampè' seggher, èlang pelka'an sampèyan." "Oh, èngghi enga' kaulâ, lambâ'na neng è dhunnya èngghi." "Sampèyan, ma' sampèyan bâdâ è naraka, rè?" "Èngghi kaulâ sapanèka, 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 sapanèka." "Napa sampèyan?" "Kaulâ nyo'ona syafa'at ka sampèyan. Karna kaulâ ampon aberri' kabhâghusân aèng sagellas neng è dhunnya, Maka kaulâ mènta bâlessan ka sampèyan. Napa? Èngghi kaulâ syafa'atin ka Allah Ta'ala, kaulâ panèka kaangghuy èangkès èpakalowar dhâri naraka. Maka orèng panèka mator ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, abdhina andi' tarètan neng è dhunnya sakènto, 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 sakènto. Parèngè syafa'at abdhina, kalowaraghi dhâri naraka." Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè syafa'at, maka wah èpakalowar èangkès dhâri naraka. Panèka gara-gara aèng sagellas. Fama baluka bi akbar min dzalik. Dhâddhi panèka lamon sampèyan aèng sagellas ka orèng saleh, ka orèng sè bhâghus, ka orèng sè, dhâddhi mon ompamana akennalan, nèka, akennalan dâ' ka orèng sè bhâghus, orèng saleh, orèng wali, bân samacemma, panèka masemma', madekkat, ponapa, aladhin ila akhirih, istilahna atamalluq, rè kan. Atamalluq panèka nyamalanya ila akhirih. Nyamalanya panèka bâdâ duwâ'. Bâdâ nyamalanya panèka jhubâ', bâdâ nyamalanya panèka bhâghus. Nyamalanya sè bhâghus panèka nyamalanya dâ' ka orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wali-walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi nyamalanya aladhin. Panèka sampè' èkalèburin, sampè' èkasennengngin. Maka panèka, masya Allah, paghi' èparèngè syafa'at. Sè nomer duwâ', nyamalanya panèka dâ' ka orèng soghi. Panèka sè jhubâ'. Karana kaangghuy kasoghi'ânna. Dhâddhi, mènabi bâdâ orèng panèka, "Oh, ladhinin," panèka, "Bherri' pèssè, capo' la." Dhâddhi, panèka bherri' pèssè polè. Panèka jhubâ', ta' bhâghus, mudahan nyamana. Dhâddhi, panèka nyamalanya dâ' ka orèng saleh, dâ' ka orèng wali, dâ' ka orèng panèka sampè' èkasennengngin, èkalèburin. Sampè' ollè mahabbana rè kan. "Yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Èpakompol ghu'-agghu' neng akhèrat, orèng abhâreng orèng-orèng sè èkalèburin. Panèka ca'èpon sè ulama, adhâbu ulama, tadâ' engghâna lamon kennalan bân orèng-orèng sè bhâghus-bhâghus. Orèng-orèng sè andi' syafa'at paghi' neng akhèrat. La, panèka sadhâjâna syafa'at, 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 syafa'at panèka tantona kan bâdâ ihsan, rè kan? Bâdâ ihsan. Lamon tadâ' ihsan, masa' pas aberri'na syafa'at mon tadâ' ihsan? Engko' ta' kennal, tadâ' remma, rè kan, wah, bâdâ orèng mènta syafa'at. Sèra sampèyan? Ghi' kaulâ pernah kennal ka sampèyan, tapè kaulâ ta' kennal ka sampèyan. Dhâddhi, panèka kan mustahil kèya, rè kan? Panèka, ghu'-agghu' neng è akhèrat, orèng-orèng sè ampon bânnya' panèka berri' syafa'at, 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 ampon lastarè pas Allah Ta'ala adhâbu, "La marè orèng kabbhi jârèya berri' syafa'at, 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 syafa'at. Satèya karè Rabbul Arbab, karè Pangèran, karè sè mangèranè sadhâjâ pangèran, Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng syafa'at. Panèka langsung mon Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng syafa'at, kok artèna langsung membebaskan. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala membebaskan dari neraka orèng sè ta' pernah ngalakonè kabhâghusân ila akhirih bân samacemma, ta' pernah andi' ihsan, ta' pernah pa-ponapa, panèka langsung èpakalowar bân Allah Subhanahu wa Ta'ala dari neraka. Dhâddhi, èangkès, maka panèka akadhi sè ghi' bhuru, rè kan sè ca'èpon sè ghi' bhuru, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka maha loman, loman, loman. Dhâddhi, sampè' paghi' neng akhèrat, jhughân rè kan Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng syafa'at. "Man dzalladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih." Tadâ' orèng sè bisa aberri' syafa'at neng akhèrat kecuali kalabân idinna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèttong conto, sèttong conto, lamon orèng pernah entar ka Makkatal Mukarramah, dâpa' dâ' Makkatal Mukarramah, pas posang, posang ta' onèng pon-ponapan. Entar ka bârâ', bahasa Arab ta' onèng, ila akhirih. Ampon saarè samalem ta' ngakan, ampon. Èlang, majelis ampon ta' èkaonèngè jhâ' è ka'imma. Adhu, engko' entar dâ' emma panèka. Nyarè orèng ta' nemmo bhunten. Pas katemmon bân orèng, orèng padâ sabângsana, modhuli kajhâuwân, pas ètengalè, "Oh, rèma orèng posang," sè entarèn, "Sampèyan, Ka'?" "Adhu, kaulâ nèka posang." "È ka'imma sampèyan majelis?" "Kaulâ ta' onèng." Èyater. Èyater sampè' dâpa' dâ' ka majelis. Orèng sè ngater panèka, mashtih, panèka kan aghâbây ihsan. Aghâbây kabhâghusân. Mesthè orèng panèka lamon molè ka Indonesia, pas katemmo bân panèka, "Adhu, sampèyan, sampèyan sè nolong kaulâ lambâ' torè ka compo'." Èmolja'aghi panèka. Mesthè panèka ampona. Lamon panèka ta' molja'aghi, sakèng-sakèng panèka. Sakèng, lamon orèng panèka ampon ta' aghâbây èhsan. Pas ghi' ta' èanu, rè kan kèng-sakèng panèka. Bhâdhân kaulâ, masyaallah, neng è taon saponapa lambâ', alhasil, haji sè mungkin haji sè saponapa kalè ampona asareng ènnyè', asareng orèng seppo binè' panèka. Pas ènnyè' panèka alongghu ka jeddhing. Neng è Masjidil Haram, neng è Masjidil Haram. Bâdâ bhârengnga. Orèng binè' kèya kan jeddhing binè', jeddhing binè', jeddhing lakè', jeddhing lakè', ta' bisa orèng lakè' entar ka binè'an. Dhâddhi, èbhârengngè. Na'-kana' santrè panèka sè abhâreng. Èngghi mangkat dâri Indonesia jhughân padâ haji rè kan. Orèng padâ. Maso'. Pas onèng-onèng, pas èdinggâllaghi, tapè bânnè èdinggâllaghi sapanèka. Ca'èpon, ènnyè' maso' ka jeddhing, ca'èpon, pas lastarè panèka. Èngghi salana na'-kana' panèka jhughân kèya rè kèna. Ènnyè' maso' ka jeddhing, pas panèka pas maso' ka jeddhing jhughân. Maso' ka jeddhing jhughân. Macam panèka kan samasthèna rè kan adântè' ènnyè' ghâllu. Rè kan manabi ampon ènnyè' kalowar, pas terros amator ka ènnyè', "Ajunan alèngghi ka'dinto, abdhina ghi' ka jeddhingnga." Ka jeddhingnga jhughân rè kan. Panèka teppa' ènnyè' maso' ka jeddhing, panèka maso' ka jeddhing kèya. Teppa'na bâdâ neng jeddhing, ènnyè' kalowar dâri jeddhing. Dhâddhi tadâ' èlang. Adhu, dâmma tang santrè rowa adâ' èlang. Èsarè, jhâ' toron bâdâ jeddhing. Èsarè, èsarè, èsarè ta' èpangghi. Pas ètemmo ka di lowarra jeddhing. Dan kaulâ bâkto panèka ta' secara ponapa nyamana, secara ta' apangrasa, secara pan-ponapan, dan kaulâ pas entar dâ' ka di lowarra panèka. Cè' rèng panèka teppa'na è seddi'na pasaèyan. Dan kaulâ kalowar dâri pasaèyan. Ah, nangalè ènnyè' neng dâri kajhâuwân. Ampon aobâ salèrana. Adhu, ètabâng sareng dan kaulâ, berka' dan. Adhu, langsung aghelluk dâ' ka bhâdhân kaulâ. "Ya Allah, Cong. Ojhur, Cong, bâdâ bâ'na, Cong." Ka' dimma anu, sè panèka na'-kana' panèka? Ji Husni nya, Ji Husni. Ka' dimma na'-kana' panèka? Ta' tao, engko' maso' ka jeddhing, pas engko' kalowar ètemmo tadâ'. Adhu, masyaallah. Pas ènnyè' adhâbu dâ' ka dan kaulâ. Saamponna lastarè, panèka salèrana ampon potè, pocet, ila akhirih. Ènnyè' ghâdhika ka'dissa' orèng seppo. Ta' onèng bahasa, ta' onèng pan-ponapan, ta' onèng pangalaman, ta' onèng ponapa. Adhu, bâdâ remma. Cè' rèng ta' onèng pan-ponapan, ta' onèng pan-ponapan sama sakalè. Pas amponna ollè pendhânan, ollè pendhânan, ollè pendhânan, pas adhâbu dâ' kaulâ, "Adhu, Cong, engko' ghi' bhuru enga' ka mahsyar. Dâ' remma neng mahsyar. Paghi' ombosanan engko' pas kabbhi pas tadâ' sè nolong aèko." Samponna, subhanallah, rè kan. Dan kaulâ takerjhât è bâkto panèka. Enga' dâ' ka mahsyar. Tapè lerres rè kan. Lerres ongghu panèka ketika artèna neng è mahsyar panèka sapanèka jhughân rè kan kabâdâ'ânna orèng. Posang, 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 posang. Lamon orèng ta' andi' ihsan sama sakalè, maka èngghi padâ bân panèka ampon ghâmbhârna rè kan posangnga. Dâ' emma engko', dâ' emma engko', dâ' emma engko'. Dhâddhi, orèng-orèng sè laèn ka'dissa' ollè syafa'at, ollè panèka, panèka ta' andi' syafa'at, ta' andi' pan-ponapan. Dhâddhi, wah, dâ' remma engko', dâ' remma engko', dâ' remma engko'. Dhâddhi, posang ongghu. Panèka ghâmbhârân sè nyata, ampon. Artèna bisa èbâjângaghi masalah panèka, rè kan. Ghi' samangkèn bisa èbâjângaghi paghi' neng akhèrat. Subhanallah, jhâ' bhânten kaulâ. Dhâddhi, saamponna molè panèka, dhâddhi terros ta' apangghi na'-kana' panèka. Bhâkta sareng dhân kaulâ saamponna dâpa' ka majelis atemmo, tanyaè sareng dhân, "Ghi sapanèka?" Ghighiri sakalèyan, arapa bân mata. Ila akhirih. Subhanallah. Maka dhâri panèka, sangat-sangat penting rèkana ponapa, nyandher dâ' ka orèng-orèng sè ampon lakar la andi' pangkat, moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alaika bi arbabis sudur, faman ghada mudhafan li arbabis suduri tasaddara." Dhâddhi, kalabân sabâb aladhin ila akhirih, ila akhirih. Bhâdhân kaulâ jhughân sè sangat menyentuh dâ' ka atè. Sangat menyentuh dâ' ka atè ketika bhâdhân kaulâ ampon la bâdâ neng Indonesia, ampon la palèman dâri Makkatal Mukarramah. Ampon la, artèna ampon la molè rè kan. Pas Syaikhona Ismail panèka songkan sanget, songkan sanget sampè' sèdhâ. Samponna sèdhâ pas bâdâ kanca panèka, kanca bhâdhân kaulâ. Panèka jhughân èkasennengngè sareng Syaikhona Ismail. Panèka, masyaallah, na'-kana' panèka cè' pènterra. Pènter, tapè pènter ngala' atè. Pènter ngala' atè. Dhâddhi, mon ompama bâdâ neng è adâ'na Syekh Ismail, aladhin ila akhirih. Sampè' èkasennengngè bân Syaikhona Ismail. Kanca bhâdhân kaulâ panèka bâdâ neng è Makkatal Mukarramah panèka apolowan taon ta' andi' iqamah. Ta' andi' iqamah. Iqamah panèka kat KTP rè kan. È sa'at polisi bân samacem salamet terros, pagghun salamet. Karena barokana èngghi aladhin dâ' ka ghuru ila. Alhasil, santrè panèka apangghi sareng bhâdhân kaulâ acarèta, acabis dâ' ka Syaikhona Ismail, saamponna songkan sanget. Tello arè sabellunna Syaikhona Ismail sèdhâ. Dhâddhi panèka, Syaikhona Ismail panèka ampon bâdâ neng è kamar, santrè panèka èpakon maso' ka kamar. Pas adhâbu Syaikhona Ismail. Sowarana ampon lemah, ampon cè' lemmana. Pas adhâbu Syaikhona Ismail dâ' ka santrè panèka, "Engko', Cong, la tello arè ta' ngakan. Ta' bisa jâ' sè ngakana ta' ngakan, pas ta' tèdung. Engko' lemmas atè cè' lemmana." Adhâbu, "Yâ engko' saompamana bârâs, arè engko' samacem niyat, rè kan, niyat saksè'èn bâ'na, yâ. Saompamana engko' bârâs, engko' entar ka Indonesia. Pas masamporna'an neng Indonesia. Lagi jâ' bârâmpa jâ' sabulân rè kan entar ka tang santrè-santrè. Tapè lamon ompamana engko' ta' bârâs, pas engko' matè. Saompamana engko' matè dâri sakè' satèya rèya, kabâlâ salam ka tang tè-santrè, kakabbhi mau'idunal jannah. Motemmo ghu'-agghu' neng è sowarghâ." Oh, masyaallah. Dhâddhi panèka pangangghep sè luar biasa. Syaikhona Ismail panèka ngangghep dâ' ka santrè panèka èangghep pottra, padâ bân pottra rè kan. Ampon padâ bân pottra. Padâ muamalana bân pottra panèka padâ persis. Ta' pernah bhidhâ'aghi. Dhâddhi, masyaallah, rè kèna, panèka jhughân intisab rè kèna dâ' ka Syaikhona Ismail panèka jhughân, insyaallah, rè kèna syafaat Syaikhona Ismail ila akhirih. Panèka duka dâ' ka santrè, èngghi duka dâ' ka pottra, èngghi padâ rè kan. Ompamana rè kèna bâdâ ponapa rè kan. Alhasil, èangghep pottrana kabbhi sadhâjâ santrè-santrèna panèka. Dhâddhi Syaikhona Ismail panèka rè kan lakar nganggep eppa' dâ' ka para santrè-santrèna, pottra-pottra kabbhi. Dhâddhi panèka, mahabbah panèka, insyaallah sè nafi'ah, sè amanfaat, ghu'-agghu' neng akhèrat, seperti sè èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mutahabbuna fi jalali, al-mutajalisuna wal mutazawiruna fiyya, fi manabira min nurin ala yaminil arsy yaghbituhumul anbiya wal mursalun." Qalu, "Ya Rasulullah, ahumul anbiya wal mursalun?" Qalu, "La." Dhâddhi panèka orèng-orèng sè salèng senneng karana Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk padâ sennengnga ghuru dâ' ka santrè, santrè dâ' ka ghuru. Panèka termasuk mahabbah fillah jhughân rèya. Dhâddhi panèka sangat-sangat molja. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab. Wa ilal